Aestus erat, mediamque dies exegerat horam, adposuī mediō membra levanda torō. Pars adaperta fuit, pars altera clausa fenestrae, quāle ferē silvae lūmen habēre solent, quālia sublūcent fugiente crepuscula Phoebō, aut ubi nox abiit, nec tamen orta diēs. Illa vērum iūcundīs lūx est, praebenda puellīs, quā timidus latebrās spēret habēre pudor. Ecce Corinna venit, tunicā vēlāta recincta, candida dīvidua colla tecente comā. Quāliter in thalamōs fāmōsa Semīramis īsset, dīcitur, et multīs Lāiīs amāta virīs. Dēripuī tunicam, nec multum rāra nocēbat, pugnābat tunica, sed tamen illa tegī, quae cum ita pugnāret, tamquam quae vincere nōllet. Et victa est nōn aegrē prōditiōne suā. Ut stetit ante oculōs positō vēlāmine nostrōs, in tōtō nusquam corpore menda fuit. Quōs umerōs quālēs vīdit tetigīque lacertōs, fōrma papillārum quam fuit apta premī! Quam castīgātō plānus sub pectore venter, quantum et quāle latus, quam iuvenāle femur! Singula quid referam? Nīl nōn laudābile vīdī, et nūdam pressī corpus ad usque meum. Cētera quis nescit? Lassī requiēvimus ambō. Prōveniam ante mediīs, sīc mihi saepe diēs.